بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه قادة الأمة وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت. الآية. Aziya Novemboror 23 tarík, 2021, mongolbaror din, añára tamam Rohingya koumor sámne ARSAr wujud, yáni ARSAr asas edde foundation ki, ar keéngorí boinné, yíanor hákikotoré zana dibolla házir óiyi. Añí onorar bái Suhaib, Arakan Salvation Armyr torjuman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó añár adoijja Rohingya koum ókkol, onoráttu bála gorí zana asé, ARSAr mujahidin báiyain ulor dhíkka zominottú fuitte de no, zóror dhíkka asmanottú foijjé de no, bolke onorar báiyain edde onorar fuain ókkol. Iín ó mujahidin báiyain, ziínor muúntu nizor maa bóinoré Borma zalem sórkare rep goijjé, ziínor muúntu nizor egana faijja elakar juwan edde elómdar ókkolóre dóri dóri ziyól diyé, ziínor muúntu fura farar manúic ókkolóre guli mari mari cóhid goijjé, ziínor muúntu fura fara ar mosjid edde modorasa ókkolóre zolai di félaiyé, ar Kuran hádisore thénge úri lathí mari mariyóre hánot goijjé. Aijja ARSAr e nojuwan mujahidin báiyain ókkol, zitara dini jozba loi, koumi dorod loi, wotoni gairot loi, uácce tirecce táiyore, beton ceton sára, fura Rohingya koumor torfóttun Borma zalem sórkarottú bodola loibolla mehénnot gorí aiyédde bála bála hodún manúicoré bura manúic buli hoiyóre, kessú nobuzóde báiyainde mara dóra gorí sórkaror háwala gorí dór ar dehái dór. Afsús, yían bála nogorór, bolke nizor théngomma nize kuróil mara ódde kiyólla? Híin onorar báiyain, híin onorar fuain, híin Arkanor zobinor mazé foida óiye dé, Arkanor onorar feçottú óiye dé, onorar bisánar mazé táiyore dhoóñr óiye dé báiyain ókkol. Hítararé ducmon buzíyore onora ítararé hótom gorí féladde óile, onora nizor hátor edde nizor théngoré, nizor dol óiyoré haçi haçiyóre, nizoré nize dóngco goródde enódde. Yár foróttu boro hotá óilde ki, juwan, ze juwan ókkole fura koumor zulumor bodola loibolla self defense goríbolla tíaiyé, e juwan ókkoloré zodi onora hóti gorí féladde óile, fura koumor nuksan. Yían onoráttu buzí lowa foribó. Hétolla onora meérbani goríyoré e gonda ham, e foñsa ham, e tabbegiri dalali ham yíanottún onora meérbani gorí saf sutura rukí zogói. Ze tará gorér ítarar walidar ókkole gorédde báiyain ókkoloré rukí félo, yían cúndor noóibo. Nizor koumoré nize koume furailé honódin baki notáke. Góror undure góror bera háçile tuni kun laba hoódde jiníc yían onoráttu buzí lowa foribó. Hétolla añí acá gorír onora e gonda ham yíanottún saf sutura alok ói zaibagói. Onora héen goríyoré ARSA tonzimor ujutoré hótom gorí honótte nofaríba. Kiyólla? Boro boro kuthá banade eçe injiniyar edde mistiri kabel edde mozbut óile híbar kuthá endila mozbut óde, ze kutháre thuitta baiyaré hélai nofaré de nofaré, bolke boro tuánottún kuthá yían hefazot táke. Endilla ARSA tonzimor foundation ó bicí mozbut. Arekkán hotá óilde Arabir mazé ekkán bosón asé de, "Al-insanu harisun fima muniya." Insanoré ze cizottú maná goré, jiníc yían uzzíti gorí goré. Yían insanor sifot, yían Rohingya koumor bútore sifot yían bicí faa za. Hétolla onora nobuzódde báiyain ziíne ze nojuwan ókkoloré bála hamottún zulúm hába hébai rukíyoré ARSA tonzimoré hótom goittó sór, honótte hótom gorí nofaríba. Kiyá? Insanoré ziyánottú maná gorí yían bicí uzzíti gorí goré de hétolla. Hétolla zetará zulúm háiye ítara Borma zalem gobormentor mukabalar mazé gairotot aiyóre, ham yíanor mazé nái, ham yíanolla zulúm háiye de en hoiyóre, oinor mazé firing zadde fán zab diyóre aró mozbutir sáte goré de. Híanor mazé aró ARSA foundation bicí mozbut óde. Sobse boro hotá óilde, alhamdulillah, ARSAr injiniyar, mistiri, yáni amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ar boro boro komandar ókkol ARSAr mazé ki nuksan ór, yíanoré saásita gorér, ARSAr mazé ki zorurot asé, yíanoré fura goríbolla kucícor mazé aijja foijjonto Arkanor fíloré mozbutir sáte sibi dóriyoré negerani gorér. Ar nize baze ARSAr mujahidinor amir muhtarom, ARSAr mujahidin báiyaindor fúañti nizor aramiyotor bicánaré cúçiyoré bak bállukor fúañti raiddin haçár. Yárfore añí oinno tonzim loi ARSA tonzim loi ki forók de yíanoré zanai dito sair. Oinno tonzim hoddinor buniyad baáror decót óiye de, ARSA tonzimor buniyad Arkanor decót óiye de. Oinno tonzimor zimmadar edde sáñti alok alok, ARSA tonzimor amir edde mamur ekku fúañti. Oinno tonzimor mehénnot edde kucíc baáiror decót, ARSAr mehénnot edde kucíc Arkanor bútore. Oinno tonzimor zimmadar ókkol sáñti ókkoloré félaiyóre zagói, ARSA tonzimor amir nizor mamur ókkoloré, sáñti ókkoloré aij foijjonto Arkanor zobinor mazé fúañti táki goi. ARSAr, ar oinno tonzimor plan program aramiyotor bicánar mazé táiyore baáror decót, ARSAr plan program aramiyotor bicánaré cúçiyoré Arkanor oi murat, ze murat mazé baf bállukor dhoore Mog Murung udda zibon nogoré, héçe táiyore gorédde. Eddúror mazé onora ARSA tonzim loi oinno tonzim loi ki forók de jiníc yían buzí faijjó buli acá gorír. Yárfore añí politikel gorédde ze dhakthor, masthor, elómdar báiyain ól asó, iínoré añí aros goittó sair. Onorá beggúne bála gorí zano, uggúa koumoré nejat dibollá, uggúa koumor zulúmor bodola loibollá, uggúa koumor hókukoré hásil goríyeré aramiyotor bicánar mazé gúnni aibollá, self defense group, political group, duwá group hámaha zorurot de jiníc yían kiliyar. Te alhamdulillah, Amerikattún añárar mastor Muhiuddin sáfe nizor tonzimor torfóttún esthétment lamaiyeré ARSAr furafuri hémayet goijjé, ar nizor koumoré ARSAr hémayet goríbollá hókum goijjé, aros goijjé. Yíanor mazé ARSA tonzimor torfóttún dilor bútottún házar házar kuthí kuthí mastor Muhiuddin sáfor cúkuriya ada gorá zar. Allah pake íbaré jazaye hér boccíc gorók. Ar ói báiyain ókkol, ze báiyain mu'tadel mezaj, sóiyi buzót asó de manúic ókkol, onorá beggúnor cúkuriya ada gorá zar. Kiyólla onorá yían buzí faijjó, Ruáingar hókuk maramari sára, ítarallói mukabela sára hásil noóibo de hotágan buzíyoré ARSAre hémayet gorí aiyódde, yíanor mazé onoráre bicí cúkuriya ada gorá zar. Allah pake onorá beggúnoré jazaye hér boccíc gorók. Yárfore mukhlesána torikar uore ze báiyainde politikel gorór, ze taráttu honó goros nái, koumi mofaat edde wotoni muhábbot baade, Allaré razi gorón baade ar honó goros nái de héndilla politikel goródde mukhles báiyain ókkolóre aññí aros goríyum de. Onorá loi añára loi ek, onorá loi añára loi koumi bái, wotoni bái, dini bái. Kiyá? Onorá yó Ruáinga, añára yó Ruáinga. Onorá yó Arkanalla goródde, añára yó Arkanalla goródde. Onorá yó Arkan Allaré razi goríbolla goródde, añára yó Allaré razi goríbolla gorídde. Hétolla onoráttu añárar becá-becí dorhar, añárattúno onorár zorurot. Hétolla dini parti miliyóre ettefakot filetfaramor mazé aiyóre koumor hamoré muúmikká barái loi zaibo buli acá gorír. Yar agottú onoráre añárar amire muhtarame bar-bar hoiyé, onorá yíanoré eló nogoró, onorá eddin afsúsor hát kualar mazé maribá. Hétolla aijjó thaim asé, onoráre abar dubara aros gorá zar, onorá filetfaramor mazé ettefakot mazé aiyóre nizor koumor zulúmor bodola keéngorí loiyum, nizor koumoré hókuk loiyóre aramiyotor bicánar mazé Arkanor zominor mazé keéngorí fara fara bocái diyum de, jiníc yían báfa sinta goríyoré ettefakor sáñte hamoré anjam diba buli aññí acá gorír. Yárfore añárar ze báiyain ókkol koumor zulúm bordac gorí nofariyóre, koumor zulúmor bodola loibollá self defense goríbo buli dabi dawa goródde asó, onoráre yó yar age añárar amire muhtarame dawot dil de asé, aijjó thaim asé, aññí onoráre yá sániyon abar dawot dir, onorá self defense goríbollá hámaha, onorá Allaré razi goríbollá niyot asé de óile, sóiyi imanor uore self defense goríba de óile, onorá Arkanor zominor mazé gólok gái. Onoráre loi añára ki bortau gorí de só. Onoráre estekbal gorá forer goríyum, onoráre esthétment nela forer nelaiyum, onoráre zendilla hátor towazu gorá forer endilla goríyum, onoráre zendilla modot gorá forer endilla goríyum, añára onorár loi ki bortau gorí de yían onorá só. Kintu onoráttu sóiyi iman yían táka foribó de, ze zaleme añáráre zulúm goijjé, hé zalemor mukabalalla onorá aiyó. Kintu eén no, onorá ze báiyainde zalemor mukabala gorér, hé báiyaindóre fúraibollá hé niyot goríyoré aiyódde óile, Allah pakor nusurot uánor mazé táke de, musolmanoré tokolif diyé de, hítarar loi mukabala goré de, hítarar e jomaator mazé Allar nusurot táke de. Musolmanoré hóti goríbollá aiyé de hítarar Allar nusurot no táke. Onorá endilla zodi endilla gorze fásal loi aiyódde óile, Allah pake onoráre honódin nusurot no goríbo, Allah pake bolke onoráre nuksanit félaibo. Hétolla onoráre yó dawot diya zar, onorá Allar waste aiyóre iman, nizor imani jozba loi, koumi gairot loi, wotoni dorot loiyóre, onorá aiyóre ze kafere aijja 75 bosór tole loiyóre Ruáingga koumoré zulúm goríyore céc gorí félaiyé, e kafer loiyóre onorá mukabala goró gái, take onorár mukabala yían duniyaiye dekíbo, koume yó dekíbo, añára yó dekíyum. Allah Robbul Alamine dini fathire ekláser sáñte nizor koumor zulúmor bodola loibollá, nizor koumoré muúmikká azadir sáñte islami zindigi goráibollá, Allah pake razi kúci ói de héndilla amol goríbollá, Allah pake dini fathire